review rápida de este teclado que estamos viendo. Mis conclusiones es que realmente es un muy buen teclado con una muy buena calidad de construcción. Se notan las teclas PVT que, sobre todo en el tema de la grasa y los marcados y tal, que prácticamente después de un par de semanas de uso relativamente intensivas, ¿vale? Se nota que van a durar bastante más que no las de plástico normal como que acabamos de ver. Sin embargo, aquí hay que hacer dos grandes compromisos, ¿de acuerdo? El primero es que si estás viendo este vídeo, ¿de acuerdo? Significa que yo soy alguien de habla hispana, probablemente tú también seas de habla hispana, entonces aquí ya estamos viendo que no tenemos ISO-ES, ¿de acuerdo? No tenemos la ñ, los símbolos están en sitios diferentes. Habrá mucha gente que te dirá simplemente ves a Windows, deja tu idioma en español y tendrás las teclas donde están si te sabes el teclado. No es así, ¿vale? No siempre es así. Sobre todo con símbolos como el menor que, mayor que. Si programas es un dolor de muelas porque aquí no está la tecla, ¿de acuerdo? Como podéis ver, el Shift se divide y tenéis el menor que, mayor que. Entonces, ¿cómo podemos solucionar esto y realmente abrirnos las puertas a todas las teclas que hay disponibles? ¿De acuerdo? Todas las que llegamos a necesitar. Tenemos que configurar el ordenador en inglés, ¿de acuerdo? Entonces, vamos a venir por aquí. Voy a pasar un segundito la pantalla. Vale. Aquí está, un poquito de spoiler en la imagen de atrás. Veis a Windows, aquí, idioma, y os agregáis el inglés internacional. No hace falta que os lo pongáis de idioma de todo el ordenador, simplemente poneros el inglés internacional dentro de vuestros idiomas disponibles. Así se os descargarán los teclados, ¿vale? Y vosotros tendréis que cambiar el teclado que os venga, que será Estados Unidos solo, por Estados Unidos internacional. ¿Por qué? Esto lo que va a hacer es que vosotros, ¿de acuerdo? Cuando pulséis el Alt-GR, ¿de acuerdo? El Alt, que estaría en la izquierda, digo, en la izquierda, en la derecha, no sé ni guiarme, el que está en la derecha, se os desbloquearán las teclas que vosotros estáis viendo por aquí, ¿de acuerdo? La A con acentos, pero bueno, que el tema del acento también se puede hacer de diferentes maneras, aquí estos simbolitos, sobre todo la ñ, el ñu, la S trancada de catalán, entonces se os desbloquean muchos más símbolos, ¿de acuerdo? Entonces, por ejemplo, aquí se ven, ¿de acuerdo? Entonces, de esa manera, vosotros ya desbloqueáis todo el teclado por completo. Ahora bien, estáis viendo aquí que hay otro problema, que es el segundo compromiso que tenéis que hacer. No solamente es pasaros al teclado internacional, porque luego os va a desbloquear absolutamente todos los teclados ANSI, que hay una barbaridad en el teclado y que están muy baratos, sobre todo en zonas hispanohablantes, porque requieren ese periodo de adaptación y que son de una calidad bastante buena. Es que no tenemos la tecla del Alt-GR o el Alt de la derecha, ¿de acuerdo? Sería este de aquí, porque por ejemplo simplemente te lo ponen como Alt, ¿de acuerdo? Si por ejemplo me voy a otro que sería otro ANSI, ¿de acuerdo? Aquí nos encontramos que está la tecla, pero claro, en este de aquí no está. Entonces dirás, hostia, cagada, no puedo usarlo. No, al contrario. El segundo compromiso es que en vez de usarlo con una tecla, el Alt-GR o el Alt de la derecha es equivalente al Control-Alt. Y entonces ahí sí desbloqueas todo el teclado y todos los símbolos que hemos comentado antes. Y una vez tienes eso, ya está. Puedes escribir absolutamente todo. Os recomiendo que, por ejemplo, busquéis esta imagen de aquí. Por Google, buscad estilo teclado internacional inglés, símbolos. Y seguramente llegaréis a esta imagen, os la descargáis, os la imprimís, la engancháis en la pared y así siempre la tenéis a mano para sacaros todos los símbolos. Yo sobre todo tuve problemas cuando estuve haciendo ese paso, cuando quería escribir contraseñas. ¿De acuerdo? Ese fue mi mayor problema. Porque claro, los otros dices, bueno, pues nada, pues vas acostumbrándote, borras y listo. Pero claro, si lo ves tal, fallé bastantes veces mis contraseñas, entonces ese será el periodo más duro de adaptación. Por el resto, el teclado tiene una calidad muy buena, ya os digo, os va a desbloquear lo que vendría a ser los teclados ANSI y encima en la modalidad más dura, sin el Alt-GR. Entonces podréis pasar a todos los teclados posibles y en caso de que tengáis el Alt-GR, pues directamente lo pulsáis y lo usáis, ¿vale? Pero incluso hay otros teclados que son súper chiquitos, incluso más compactos que este, ¿de acuerdo? Que este ya es compacto de por sí, pero incluso aún más compactos. Lo único que a mí me gusta tener los Fs porque ahora que, bueno, programo y tal, pues vienen muy bien y aparte al programar muchos de estos símbolos que usamos están mucho más a mano en el teclado inglés internacional
y no es un gasto de tiempo, es una inversión que encima luego se traducirá en que si queréis cambiaros el teclado, que no sé hasta qué punto querríais cambiaros el teclado, porque la verdad es que es bastante bueno. Os voy a hablar un poquito más de él, no solamente de la configuración. Por ejemplo, esta ruedita de aquí os sirve para mutear, desmutear, subir, bajar volumen, y si la mantienes pulsada, pues te permite configurar lo que vendría a ser el tema de las luces, ¿no? Aquí se puede ver 4 niveles de luz, ¿de acuerdo? Y bueno, pues nada, también podéis ir cambiando lo que vendría a ser la iluminación y tal. Y luego si queréis, por ejemplo, cambiar los colores, pues por aquí con el FN y el DEL. Pero bueno, yo prefiero tenerlo un millar de veces en modo para las teclas, bueno, volumen, ¿de acuerdo? Porque si luego simplemente quieres tú cambiar aquí lo que vendría a ser la iluminación, tienes otros shortcuts que ya te hacen ese trabajo. Y no es necesario que, ¿cómo decirlo? Que lo tengas en ese modo una tecla tan útil, ¿vale? Aquí, por ejemplo, se puede observar que el ESC no está cambiando de color. Si está en rojo es simplemente porque se está cargando. Si el teclado estuviese con su carga completa, entonces ahí sí seguiría el estilo de color del resto de teclas. ¿Por qué no lo tengo cargado del todo? Simple. Yo lo uso también con el portátil de la empresa porque lo conecto y tal y cambio todas las cosas. Y bueno, de aquí pues cambias los modos de conexión. Yo al ordenador principal lo tengo en USB-C y luego por lo otro lo tengo en Bluetooth. Y luego aquí pues para cambiar el tema de si Windows o Mac. Pero bueno, yo no uso Mac, entonces yo estoy feliz con este teclado. Ahora bien, me hubiese gustado que hubiera venido algún keycap para poder, por ejemplo, cambiar la tecla de Windows, ¿vale? Por una de Command, ¿de acuerdo? Simplemente por el hecho de estos keycaps son preciosos, pero claro, si por ejemplo sí que usas tú un Mac, entonces ahí, bueno, pues, patata. Me voy a poner aquí a escribir un poco, ¿de acuerdo? Entonces, ya os digo. La verdad es que se escribe bastante bien, pero como podéis ver, cuando quiero ir a la ñ aún me está costando este periodo de transición. Sobre todo porque también voy cambiando entre diferentes teclados. Una cosa que me ha gustado de este mucho es... creo que para acostumbrarte realmente tienes que quitarte todos los teclados, quedarte con este y en caso de que aún no sepas el tema de las combinaciones de las teclas con el Alt GR para sacar todos los teclados, imprimiros el papel y dejároslos en algún sitio. Ya digo, voy a tener que dejar apartados el resto si realmente me quiero quedar con este por completo, ¿de acuerdo? Con este no he encontrado otros problemas como otros teclados, por ejemplo, este de aquí me encontré problemas a la hora de jugar, ¿vale? Que yo cuando mantenía, por ejemplo, el control, era como si se cortase la señal de vez en cuando y el personaje me empezaba a hacer t-back, entonces... en cambio con este no he tenido esos problemas. La verdad es que ha sido una experiencia de uso que si no fuese por el tema del Alt GR hubiese sido mucho más satisfactoria. Y ya os digo, por tema de calidad y tal, no os preocupéis, es muy buen teclado. Aparte está vendido por un vendedor externo, pero está enviado por Amazon. Y tenéis esa garantía extra. Ya os digo, el tema de los switches, ¿vale? Son estos switches aquí blancos. Yo no me voy a poner aquí a arrancar a lo que van a ser las teclas, pues, porque son prácticamente las mismas, o vienen un par de cambios de switches. Entonces, eso siempre está genial. Y ya os digo, es un buen teclado, tiene sus compromisos. Si os lo compráis, os acostumbráis a él, lo domináis, prácticamente se os van a abrir la puerta a luego cualquier teclado que queráis hacer. Incluso los customs es mucho más sencillo y más barato, comillas. Tener el ANSI interiorizado y no quedaros atascados en el ISO es. Con esto acaba mi vídeo y espero que os haya servido este pequeño overview del teclado que realmente me ha enamorado mucho, sobre todo por estos coloritos, estos colorines que tienen, que me parece precioso y combina súper bien con mi setup.